posachedwa apatu pasirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero pa 5 Julayi 2025. Takani kumbundi potamvetserani mwachidwi. The DC amene sindionerera zinthu zolakwika zikuchitika ndikumangoziyang'ana. Ine ndimazuzula pompo ndipo zili ndiwe ukamve kapena usamve, koma ine sindimasekerera zopusa. Ndimangoyima pa chilungamo mu ziko limene anthu ake akuvutika kwambiri, ziko limene umphawi wafika pa mponda chimera, ziko limene anthu a Malawi akuzunzika ndipo akuchita regret ndi usogoleri umene wa Lazarus Chakwera amene waononga economy ya ziko lino. Ndipo kuba kochita kuonekeratu, kuba kwacho kochitisa manyazi, alibe nazo manyazi akamaba, aliyense angoba, aliyense angopanga chimene akufuna. Izi ndi zimene zikuononga ziko lino la Malawi. That is why ziko lino silingatukuke ayi chifukwa asogoleri athu atanganidwa ndi kuba. Nkhani zikulu lero tisukulusa, tisakamula, ting'alula nkhani za kuba zimene zikuchitika ku Nokma. Inu mukamamuona Fury yakusowa musangoona ngati ndi forex yokha, koma ayi kuli mchitidwe wakatangale umene wachuluka kwambiri ku Nokma, kuchokera kwa akuluakulu akumeneko akunokumako pakana wamkulu wa zachitetezo. Mabwana onsewo ali kumeneko ndi amene akupanga zakatangale. Komanso nkhani ina tiwululanso zimene khalidwe lonyansa limene likuchitika ku NRB, makamaka mchitidwe wakatangale wabera anthu ndalama pa chanzika chimene anayenera kumangotenga ulere. Koma tisanafike kumeneko, as usual, ndafuna ndichenjeze a Malawi nonse kunena kuti pamene tikupita ku chisankho, anzathu a MCP atanganidwa kwambiri, atanganika kwambiri kufuna kuyesera umundu njira zofuna kubera zisankho. Tidalengezapo kunena kuti mafumu apasidwa chinchito chogawa ma hardcover madera ngati akudowa, kusalima, kukasungu, kunchinji, kunchisi, kumene mafumu akumagawiridwa ma hardcover kuti azilemba anthu ammuzi mwawo nyumba ndi nyumba, ndipo malipiro aje ndi 20 miliyoni chisankho chikachitika. Ziwani kunena kuti sopano mchitidwe umene wafikano ku area 25 mu mzinda wa Lilongwe. Pano pa mafumu aku area 25 sector 7 chauko kumzenza uko naonso ayiyamba programu imeneyi akuyenda khomo ndi khomo kumalembesa anthu, kumalemba anthu kuyika ma hardcover kuti maina amene wa apite kwa Lazarus Chakwera kuzera ku chipani chake. Akuluakulu aku chipani ndi amene akulandira nkhani imeneyi, mapepala amene wakapena ma hardcover amene wawozaza ndi maina njira yofuna kubera zisankho. Choncho ndikuchenjezeni inu a Malawi amene mmangosusukira zina zili zonse osamafusa mafuso, kumatenga ndithu chanzika chanu komanso chovotera ndikumalola anthu kuti azikachilemba, azitengapo nambala ija muziwe kuti mukugulisa ufumu wanu. Samalirani kwambiri a Malawi tikamakuuza nosamangosusuka china chilichonse. Pali zinthu zina kumazidabwa kumazifusa kuti kodi nthawi yonseyi samatipasa chifukwa chani, nthawi yonseyi samabwera kuzatipasa ndalama chifukwa chani. Zolandira zinazi mukhoza kuona nazo soka. Nkhani ina yomvesa chisoni imene ndikufuna kulankhula mama wauno ndi imene sotidalankhulapo masiku apitawo, ya mmene ana akuvutikira ku Sochi Hill Secondary School. Ndidanena apo kunena kuti ana aku Sochi Hill Secondary School akumakhala osadya, akumakhala osamwati. Tithokoze kwambiri akuluakulu za maphunziro aku Blantyre adapita kukayendera sukulu imeneyi aku division, ndikukaona kuti zonse sopano azikhazikisa bwino, zonse zidayamba kuyenda bwino. Koma akuluakulu ino aku division mudziwe ichi, mutangochoka panangotenga masabata imozi zinthu zitakhala ngati zasintha. Koma panopa ana akuzunzika sopano, akumadya zira lijalo losayika tomato limozi
mitanda yake so umozi komanso akumapezeka kuti ti uja palibe ndipo even olo staff ya kumeneko imene anayilemba yothandizira kuti izithandizira ana amene kuwaphikira nsima kuwaphikira phala kuwaphikira ti salary yawo amene akulandira yayikulu kwambiri ndi 70,000 koma ndi ma 40 komanso ma 50,000 kodi anthu amene wawa amene mukuwayembekezera kuti aphikire ana zakudya za ukhondo ndikumakalandira 50,000 kumakalandira 40,000 kumakalandira 70,000 angagwire ntchito angapange zinthu zokuti anawa akhale ndi chakudya cha ukhondo sokairo even staff yo ikumagula zija zimanamiziridwa ngati ndi tomato zongogula zija powder lawina waje ungothiramo kuti zizioneka ngati ndi tomato ndiwozo koma asali tomato zimene zijazo zimapangisa so ana ambiri kumadwala so tikupempheni inu aukunduna wa zamaphunziro mukhale ndi inspection tour chifukwa izizi zovutika ana kudyazi siku Sochihiru secondary school kokha kuli ma secondary ambiri amene ana akukhala ngati ndi concentration camp ena so masukulu ena a private ana akumamenyedwa ngakhale so abomawa ana akumenyedwa ndi akapolo kuwagwirisa ntchito kuwazusa ndithu imene imakwana iwo mwina thukoloko kupita kumakatunga mazi ana kuwapasa zibalo ndithu corporal punishment ikuchitika m'masukulu ambiri ngakhale aboma komanso a private so munayenera inu akunduna wa zamaphunziro mutengepo ndithu mbali yayikulu kuonesesa kunena kuti mchitidwe umenewo umene ana a sukulu akuzunzika kwambiri uthe m'masukulumo nkhani yayikulu lero imene tikufuna kukambirana ndi nkhani imene ikuchitika ku Nokma mwina anthu kumadabwa kunena kuti fuel akusowa muno m'Malawi inde fuel akusowa muno m'Malawi chifukwa cha usogoleri wolephera umene forex akungotenga kumasunga m'manyumba mwawo koma nkhani yayikulu ina ndionena kuti kunokuma kuli kuba kwakukulu akuluakulu wonse akunokuma akuyenera kuti afufuzidwe chifukwa ngakhale awa madriver amene amabweresa mafuta kuchokera ku kampani ya Asas yochokera ku Tanzania tikunena pano ali pa strike akukana kusisa mafuta kuli matraki okwana 84 amene abwera masiku amenewa koma madriver akukana chifukwa every time akapita kuti akasise kumene kwa after amwe aayeza mafuta awo aja akhutulamo ndikuayeza kunokumako akumakapezeka ndi ma shortage ena akumapezeka kuti ali ndi shortage ya mafuta 2,000 liters 4,000 liters zimene zikumabedwa ndi akuluakulu akunokuma chimene chikumachitika njonena kuti mafuta aja amati akabwera pali mechanism imene amayenera kuti achosekaye m'matankala muja awayeze andi choyezeracho anachipanga plan yokuti chisamayeze zeni koma aziyeza mokuba so akatengaso mafuta aja kuti awachita refill ulendo nawo kuma filling station aja madriver aja akumakakhala ndi shortage andi zimene zikuchita affect ntchito yawo kumene atenga mafuta ako nkhani ndionena kuti akuluakulu akunokumaja akumabamo mafuta aja ndipo every 3 o'clock am kapena 3:30 am kumene koko kuli ma businessmen achi Malawi amene amagwirizana ndi akuluakulu akunokuma amatenga mafuta aja ulendo nawo kukagulisa kumatuluka tankala mwina ziwiri kapena zitatu kapena imozi zikakhala kuti mwina siku limene afuna kuti asaoneke ngati aba koma kuba mafuta akuluakulu matankala mwina 5 matankala 6 matankala 3 amene wakumatuluka pakati pa usiku kuchokera 2 o'clock 3 o'clock pakana 4 o'clock ndipo akumapereka mafuta amene kumamadiru kumakagulisa ma filling station a Malawi izizi ndi zimene mukuyenera kuziwa oti tikunena pano madrivers akunokuma amene amabweresa mafuta kuchokera kunja akukana andi akuwauzanso kunena kuti ngati mukufuna kuti mwina musamakakhale ndi ma shortage kumene mukupitako muzitipasa 250,000 ya Malawi munthu wabwera kuza kuthandizani mu ziko lanu kuti ziko lanu limene likusowa mafuta likhale ndi mafuta waenda mwachiopsezo kuchokera ku Tanzania kuzafika kuno ku Malawi ndiye mukumberaso andi mchitidwe umene ukuchitika ndi akuluakulu wonse akunokuma
kandi manager kandi ma CEO kandi a security dili imene alimo chifukwa tikukagulisa tankala ya mafuta ndi ma millions akuluakulu akunokuma akulemera koopsa uwu ndi kafukufuku amene tampanga ifeyo osakhala sozongofuna kupeka iya choncho ngati president Chakwera akunena kuti amalawi tizipereka ma solution pa msonkhano wake umene anapangisa solution iyo kuti fuel asamasole muno Malawi ndi kuachosa akuluakulu akunokuma amene akuba mafuta umboni ulipo ukhazikika akuluakulu akunokuma akuba mafuta kumaba mafuta akabwera matankala muja iwo aja akamawayeza muja basi kuti so awezere mutankala muja machini aja akumayeza bwinobwino temperature ikumakhala bwinobwino koma ili yonama atapanga machini o atamanga mmene amabere anthu kuadimaki akamawayezera anthu chimanga amayimanga sikelo ija chimozimozi so kunokuma machini amene akuyezera mafuta kupita mutankala amayeza maoneka ngati mafiga ndi abwinobwino koma ujene machiniwo atamanga choncho tikunena pano matankala 84 adakali chiyimirire kumene koko kunokuma kuma driver akukana chifukwa akabwerera kwawo ku Tanzania akumayimbidwa milandu. Nkhani yachiwiri ndiyokhuzana ndi Katangale opanda naye manyazi amene akuchitikanso ku NRB kupanga nkhalidwe onyasa kwambiri umene akuwazuza Amalawi sikana wina wophunzira ku Bunda College anapita kukalembesa chanzika ndipo anamuza kuti sangatengere kwawo kusalima koma apita akatengere kulilongwe atapita kulilongwe kuja kuti akapeze chanzika chake anakamuza kuti chanzika chasowa ndiye ngati akufuna apereke 30,000 kuti ampangire ya pompo chinthu chimene ndi chaulere munayambisa nokha inu aboma kuti alese akhale ndi chanzika lero li chanzika chasandukano sipano nyambo yokuti anthu ena azilemererapo chitiro umene ukuchitika kwambiri kwa anthu makamaka kwa anthu osauka maboma onse muno Malawi anthu ambiri akudandaula ndi chanzika kunena kuti akuluakulu akwa NRB akumawuza kuti azipereka ndalama chakuchanzikacho andiso chanzikazo zina zonso zikusowa sizikuziwika kuti kodi aboma anazipitisa kuti zanzikazo ndi mmeneso chimozimozi anthu akuzunzikira ku immigration tikunena pano ena anachita apply ma passport kulipira chaka chatha koma up to now ma passport awo sanalandire ndi ziko lomvesa chisoni kwambiri Katangale aliponse andi pakufunika ndithu Amalawi tisamale kwambiri chifukwa tikapitiriza izizi Malawi ino azakhalabe akunkerakera kuvunda chifukwa asogoleri kuchokera kwa president kwa ma ministers kwa akuluakulu a polisi ame wonse ndi okuba okhaokha mukuyenera musamale. Bon Klindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza village, T.A. Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.